Tay, bananaki kayo, tay. Tay, bananaki po. 5 piso lang po. Bananaki po. Tay, bananaki po. Tay, bananaki po. Tay, bananaki kayo, tay. Tay, bananaki po. 5 piso lang po. Bananaki po. Bananaki po. Tay, bananaki po. 5 piso lang po, bananaki po. 5 piso lang po, bananaki po. Hindi. Merinda po. Grabe, wala pong bibili. Bananaki po, 5 piso lang po. Merinda. Bananaki po. No. Bananaki po, merinda, 5 piso lang. Yeah, bananaki po, 5 piso lang. Merinda. Bananaki po, 5 piso lang po, merinda. Tapos po kayo? Bananaki po, 5 piso lang. Ayaw, walang bibili. Merinda na sila. Ate, bananaki po, 5 piso lang. Bananaki po, 5 piso. Ay, bananaki po, 5 piso lang po. Bananaki po, 5 piso lang po. Bananaki, 5 piso lang. 5 piso. Bananaki po. Ano? 5 piso lang. Pang-merinda. Bananaki po, 5 piso lang po. No. Ay, bananaki po. Pang-merinda. Yeah, bananaki po, 5 piso lang. 5 piso lang ang tuhog. 5 piso lang ang tuhog. Bananaki po. Ito, ang tama. Eh, ano? Merinda nila. Mga kuya, bananaki po, 5 piso lang. Bananaki po, 5 piso lang. Tuhog. Tuhog. Bananaki po, 5 piso lang po ang tuhog. Mura na po to. Pang-merinda. Bananaki po. Okay, bananaki po, 5 piso lang po ang tuhog. Bananaki po. Bananaki po, te, 5 piso lang po tuhog. Palitan mo, te. Paparas mo, te, Bisaya, ta. Hindi bitaw. Palitan mo, te, 5 lang tuhog. Pag-merinda, bitaw ba? Merinda po, pag-merinda. Bananaki, tay. Bananaki po. Ay, ayo, bananaki po, pag-merinda. Ha? Pang-merinda. Bananaki po, 5 piso lang. Isang tuhog. Bili kayo? Sige. Kano po ba yan? Hindi, lahat ba? 5 piraso na lang to eh. Ano, bibili nyo na lahat? Ha? Kaya te, bananaki po. Ayaw mo, bananaki po? Ha? Bilhin mo? Sige, ganun pambayad. Ilan kayo? 5. Ito. Siya. Ha? Ha? Bananaki po. Wala na kayo. Ay, yung bagong bananaki po ngayon. Ayan. Sa tingin nyo palang busog na kayo. Ayan. Bilhin nyo na. Magkano ba? 5. Walang pangbarya dito eh. Wala na. Yan. Bilhin na kayo ha. Wala na. Ha? Hindi, pwede nyo, dalhin nyo. Ibigay nyo sa kapatid nyo, laruan nila. Sige. Tingnan nyo pala, busog na kayo niyan. Sige, tigiyat. Ano namin ito kakainin? Ha? Wala na, to skew. Tingnan nyo, busog na kayo niyan. Tingnan lang yan, hindi yan kinakain. Kinakain. Tingnan yan, hindi yan kinakain.